Welcome back to another vlog video. Na·song da·o nikanggen, chinga da·o jaridari re·angenga, jaridari mairokom ong·gen, uako na·songna mesokatgen. Da·o chinga ia nokol a·brioni re·chakatangenga. Biaprangko na·songna man·a dipetko chinga mesokatgen, na·song niangaibo joljol, skip ka·gija niangpabomo. Nokol a·bri bridge ian. Aro iako chinga re·batanggen. Man·agenba, sir? Man·agenba. Hi. Da·ode jaridari explore ka·enga. Wow, biap dep dongen an·chenga. Ia sir maikoba aganatna am·engakon. Sir-de maihan gen biap dep an·chenga, da·ode chingade jaridari ro·mangenga. Nisogipa sakantikan nisobone, bang·baten. Bon·changgija. Bon·changgija. Video matchote nibo. Video bon·e matchotesa biaprangko namen nikgen. Oe. Biap an·cheng man·chengja, biap an·chengako nikagen. Acha, biap an·cheng man·chengja, comment-o. Comment ka·e atbongbo. Oe. Man·gen. Yes, rider. Girls rider sang. Apa? Bisa dakchakatpajok. Da·ode ian Doringkigri. Ia Doringkigriona sokpajok. Doringkigri bilongen guerang bang·a. Biaprang ka·sina. Dakpile ia dokanrangba donga. Aro toa. Wow. Dakpile sila. Biaprang asik. Wow. Ba, ratang ode. Somai dokang ode. Biaprangko nikna i·babo. Biaprangde, da·o chingni re·gipade water source-ba donga. Jaridari water source donga. Ba, name dake biaprangko mesokatna man·ja. Aro somaide chinga nok ka·naniba re·baja. Sokjok, sokade. Iarang bike ka·machi salon nanggiparangsa salgini ripenga. An·chenga bilongen. Ia simbu baganrang donga. Simbu bagan nanggiparang. Bansing Bridge-na sokanga, ia ramade ia Bansing Bridge. Anga ia bike-ko saljuna sienga. Ia up-ona. Songara nichikara ia bike-kora up-ode saljuna sienga nana. Jadi dari chinga ugona am·engjok da·ode. Miksugijakona nikna sikengana, uni giminsa da·o chinga ka·machina ugon jilangna sienga. Hai, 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 hai. Hai, walangna am·ade am·engane. Walangna am·ani gimin angade jajreng jajreng nakangplengaha. Hai, mairokom biaprangara. Mosa an·ching. Hai, nama an·seng bajok. Ramarangde tiktok. Aganang jok. Guys. Bisong chrokangna am·engana. GoPro tarichengena. Just ka·chengena, fittings. Hai. Are kuni temu jaga pune. Angni bag-rang burom botom gimikan. Asongani camping chair gimik ra·enga. Ebe camp-de ka·jok chinga wal da·o iplaigen. Dikdiksa asongemna. Da·o napangna sienga. Ia dala sina. Nokrekko re·ak dake nikaijokde, nokrek a·briko. Ia gidariode gandrakba bang·a. Ui, gina kita sa da Vietnam mosa. Andalakode sunglass gane na, iani ong·ja. Aba, sunglass aba sangja. Iakode chokonasa nanga. Iakode chokonasa nanga, maiba dige nam. Chokonasa nanga, chokoni belum, belum. Iangode robang ong·a nike chanchina nanga. Songba. Abo, somai joka ong·ode. Ya, last connection man·a jokba chakte ya. Last isha namamu. Aimo. Namarang bilongen namja. Hai, angbo de anga ka·tenga. Gari are banu se? Chisa. Wait, sure, hai boha. Rama namja. Trekking ka·dakangjok. So, amen. Ian sokbajok biapona de. Indiba jadi jadi waterfalls-koba ka·machisa. Wah, biaprango chinga ebana gita nange. Au. Donga, biaprang de. Ia, manderang jingjing terang dongenga. An·ching nikenga bisongba dal·de jadi dari iba inbana. Neng·gipa neng·tokahana danang. View de nama an·senga. Nakba ka·songo dongo sar dongenga an·senga. Hai sar an·sara re·genma maiken. Ado biapna de re·na de. O, jimangko de. An·sengena bide da·de. Da·de bostu jiako. An·sengba an·sengtokenga. Jok, finally. Jadi tadi. So good, this place. Namen an·senga ia biap. Ia ka·machi waterfalls donga. Indiba chingade somai dongja inigimin ka·machide iangjangjok. Ianon ringe cha·narangba cha·anirangko cha·enbanade. Ande re·angpaino. Aro habo.